ayat-ayat Allah, petunjuk Allah SWT, petunjuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka hentam saja kan. Nah, itu kebanyakan yang berlaku. Hentam saja. Walid pernah melihat video perempuan, sekelompok perempuan, budak lelaki minum arak. Menurut komen di bawah itu di Cyberjaya, di kawasan universiti. Di Cyberjaya itu di jalan Cyberjaya itu jalan ke KLIA, jalan ke KLIA. Ada satu tempat namanya Cyberjaya. Di situ universiti, ada universiti apapun di situ, MSU di situ, banyak universiti swasta di situ. Berarti melahirkan cerdik pandai, tapi cerdik pandai yang terbodoh. Nah, itu yang terjadi. Kenapa? Mereka pandai dalam satu hal, tetapi mereka bodoh dalam banyak hal. Contoh, kan? Nah, apa? Mereka minum arak. Rupa-rupanya apabila kelompok-kelompok yang boleh bilang tadi, yang mereka sentiasa menyiasat gitu kan. Nah, rupanya di situ biasa saja. Ada kafe yang menyediakan arak, minum arak, perkara biasa saja. Kononnya untuk student antarabangsa dan sebagainya. Kan? Nah, untuk student antarabangsa kita tiada hal. Tapi yang menjadi permasalahan, student kita, anak dara yang mungkin datang dari kampung, mungkin datang dari mana-mana, kan? Yang pergi belajar di situ. Nah, sama-sama minum arak, sama-sama naik. Oh, yang ini bilang, oh ini sedap, yang ini sedap. Yang ini pahit sikit. Allah, Masya Allah. Aku cukup takut kau tahu Kadul. Aku takut aku masih ada anak-anak aku jadi begitu. Aku takut itu. Amin. Satu kebimbangan. Allahu Akbar. Nah, itu kita, ya, langsung tidak langsung kita lihat, kita melihatnya, ya. Kita melihat rakamannya, kita melihat buktinya. Ya, tentang puncanya apa? Puncanya karena mereka tidak pernah tahu hukum Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Mungkin saja bila kita kasih tahu mereka arak haram, nanti terkejut. Arak yang haram arak, bilang. Ini Carlsberg. Mungkin begitu. Ya kan? Arak haram, yang haram arak. Ini apa? Nah, aku pun tidak tahu nama arak-arak itu. Ya kan? Nah, ini nama ini itu. Kau tahu Jul, kasih tahu satu nama, dua nama. Tiger. Ini Tiger, bilang. Nah, kita kasih tahu, ini arak haram, jangan minum. Kau Muslim. Yang haram arak, bang. Ini Tiger. Lagi Jul? Blackjack. Yang haram arak, ini blackjack, bang. Mungkin begitu kan? Nah, Jul jangan kita persoal dia. Kan? Jul seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu contoh. Nah, berarti mereka sendiri tidak pernah mengenal hukum Allah Subhanahu wa taala yang namanya arak. Paham kan? Nah, ini lantaran tidak pernah belajar fiqh ibadah, ya kan? Bukan akidah satu hal, ini fiqh ibadah, tidak pernah belajar. Nah, akhirnya mereka terlibat dengan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala langsung, tidak langsung. Nah, sebab itu semua kita dituntut belajar akidah, ibadah, adab. Kenapa? Karena kita nanti terlibat secara langsung. Ya, dalam pemakanan, dalam itu, dalam ini. Tambah sekarang datang daripada luar. Walid pun tidak pernah tahu, aku pun tidak pernah beli di pasar-pasar. Ada yang datang daripada flavor, perasa-perasa yang datang daripada luar yang ada pork. Tapi istilahnya lain. Tetapi dia adalah daripada babi. Yang kita tidak tahu istilahnya. Ya kan?
Dan ada satu Jakim daripada Jakim mengeluarkan ada berapa 32 ke 35 istilah yang diguna pakai bagi babi dalam pemakanan. Nah, kita yang tidak tahu, tidak pernah peduli, main hentam saja. Nah, kita pun makan babi, kasih anak kita makan babi, kasih suami kita makan babi, dengan kita sekali makan babi. Kan? Sinalau bakar. Itu bahaya. Betul? Kan Jul? Jadi, Masya Allah, Tabarakallah. Balik kita kepada, itu kita bercakap tentang implikasi tadi. Implikasi apabila kita berpegang dengan Allah tidak menghukumkan apa-apa hukuman kepada makhluknya, berarti tidak ada hukum Allah ke atas kita. Nah, apabila racun ini masuk ke dalam diri umat, nah umat nantinya akan menolak hukum Allah Subhanahu wa taala sewenang-wenangnya. Nah, itu kita berdepan dengan dalil yang banyak dalam Al-Quran. Antaranya apa? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Itu antaranya, itu kemuncak. Ada dalil-dalil lain yang menyebut kita sebenarnya tidak ada pilihan setelah berdepan dengan apa yang dihukumkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu. Jadi apa yang dihukumkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, nah kita patut ikut saja. Nah, itu antaranya. Ya. Jadi kerana itulah maka Ahlussunnah wal Jamaah, sisi Ahlussunnah, maka i'tiqad ini kufur. I'tiqad ini boleh menyebabkan jadi kafir. Begitu. Kenapa? Kerana firman Allah. Beliau mendatangkan firman Allah. Musannif mendatangkan firman Allah. Kerana firman Allah, wa yaf'alullahu ma yasha'. yakni berbuat Allah Ta'ala akan barang yang dikehendakinya. Nah, dari segi istidlal tidak sesuai ayat ini. 16 ya, surah Ibrahim ayat 27. Surah Ibrahim ayat 27. Dari segi istidlal. Kemudian katanya, yahkumu ma yurid, dihukumkannya akan barang yang dikehendakinya. 17 apa? Surah Al-Maidah ayat 1. Nah, walau bagaimanapun musannif mendatangkannya. Nah, kita terima. Kan? Ayat yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala menghukumkan hambanya, berarti menetapkan hukum ke atas setiap makhluknya. Begitu. Seperti kita sebutkan tadi, pokok bagi pokok, ya. Haiwan bagi hukum ketetapan hukum bagi tumbuhan, ketetapan hukum bagi haiwan, ketetapan hukum bagi manusia, ketetapan hukum bagi alam semesta, ketetapan hukum bagi arash, kursi, ya kan? Nah, jadi kalau arash, kursi itu ada ketetapan hukumnya, manusia yang halus-halus ini tidak ada ketetapan hukumnya, kan? Nah, begitu saja. Allah, Masya Allah. Jadi jangan ya. Sebab itu dalam doktrin akidah Ahlussunnah, Walid pernah baca Syekh Ali Jumu'ah. Ini doktrin modern, ya. Dikatakan liqa'ul fikri, bukan ilmiah ya. Ilmiah sudah ada di teks-teks, banyak teks Arab, teks Melayu. Liqa'ul fikri berarti lontaran pemikiran Syekh Ali Jumu'ah. Nah, beliau mengatakan doktrin tentang hukum Allah adalah bahagian akidah yang perlu didoktrinkan, yang perlu ditanam di dalam minda anak-anak kita, di dalam minda masyarakat kita. Nah, betul. Ya, kerana masyarakat kita semakin menyimpang daripada hukum Allah Subhanahu wa taala. Kalau dari sudut kenegaraan, nah mana ada negara yang menjalankan hukum Allah Subhanahu wa taala? Nah, kalau dari sudut otonomi pun tidak ada. Ada sikit di Aceh. Nah, itu pun kontroversi seluruh dunia. Kumpulan LGBT-nya, itunya, ininya. Tinggal Aceh ini agak istimewa.
kerana negerinya tidak pernah dijajah. Tidak dapat dijajah. Gitu kan? Nah, dia berjaya menegakkan otonomi. Otonominya. Nah, boleh jadi model. Dia katakan begitu. Kan? Lain-lain tidak ada. Rusak semuanya. Hancur semuanya. Dulu orang memandang Makkah, Madinah. Sekarang Makkah, Madinah pun jadi kacau bilau. Dengan memandang Makkah, Madinah berarti memandang Saudi Arabia. Mana Arab Saudi. Nah, Arab Saudi pun sudah jadi disko dangdut terbuka saja. Kan? Ada satu medan dibuat di Riyadh. Medan ini lebih kurang Times Square. Times Square di London kan? Di New York kan? Times Square. Times Square di mana? New York kan? Nah, Times Square di New York. Lebih kurang. Nah, di situ hari-hari dangdut. Bukan dangdut, Arab. Apa? Hari-hari disco. Hari-hari mabuk-mabukan. Nah, itu. Kalau ingat mau cari duit sikit, mau pergi juga, mau tengok, ambil gambar rakam orang Arab mabuk macam mana. Diam-diam sepak kepalanya. Diam-diam kita sepak kepalanya. Tahu kan? Dia tengok dia pening, jatuh, kita sepak kepala. Ini aku Melayu, aku sepak kepala kau Arab. Kita cakap dengan dia begitu. Teruk Arab sekarang. Nah, itu petanda. Nabi SAW menyebutnya sudah. Sehingga Arab kembali jahiliah. Nah, ketika itu akan berlaku kiamat. Dan itu petanda-petanda yang nantinya kedatangan itu, kedatangan ini, kedatangan itu. Allah. Yang penting gambaran Arab sedang hancur. Ya. Ada lagi satu kepelikan. Orang Arab lain daripada Saudi tidak mengaku Arab. Tahukah? Nah, ini berlaku sekarang. Orang Mesir tidak mengaku mereka Arab. Orang Sudan tidak mengaku mereka Arab. Sekarang. Baca 2-3 apa ya? Bukan baca, BBC ini panggil apa? BBC Utara Afrika. Nah, mereka ada interview dan sebagainya. Orang Maghribi, mereka tidak mengaku mereka Arab. Mereka mengatakan Arab adalah Arab Saudi. Nah, mereka saling menunjukkan Arab adalah Arab Saudi. Jadi apa maksudnya? Nah, kita pun tidak tahu. Tapi Walid andaikan. Mereka sendiri melihat sudah. Mereka sendiri nampak sudah. Kehancuran bangsa Arab. Ya, kemusnahan bangsa Arab. Mereka pun nampak sudah. Nah, Walid dengar yang terbaru Walid dengar. Qatar tarik diri daripada Saudi. UAE tarik diri daripada Saudi. Kuwait tarik diri daripada Saudi. Tidak menyertai dia panggil apa? Bukankah Muhammad bin Salman ini mau menjadikan Jazirah Arab itu termasuk Qatar, termasuk semuanya lebih hebat daripada Eropah. Nah, mereka perlahan-lahan menarik diri. Tinggal Saudi saja. Hancur. Nah, sekarang anak darah Saudi menari begitu saja. Dulu mau tengok mata pun tidak nampak kan. Selain daripada sombong, selain daripada angkuh, selain daripada apa lagi mau cakap. Nah, sekarang kamu tengok apa? Tengok saja. Ketika dia mabuk, nah kamu tengok apa? Itulah wanita Arab. Allah, ini apa? Ini hasil daripada, ini implikasi daripada yang kita bincang tadi. Ya. Tidak tahu bahawa Allah menetapkan, menghukumkan kita dengan hukuman tertentu. Secara dasar, secara umum. Nah, sebab itu doktrin, balik kepada ahli Jumaah tadi. Ahli Jumaah mengatakan, perlunya didoktrinkan secara i'tiqad, didoktrinkan secara akidah, melalui doktrin ahli sunnah wal jamaah bahawa Allah menghukumkan kepada setiap kita. Didoktrinkan begitu. Ya. Allah menghukumkan kepada setiap kita hukuman. Nah, kita perlu belajar hukum kepada setiap kita bagi diri kita. Kita perlu belajar hukum kepada setiap diri kita
antara kita dengan orang lain. Nah, kita perlu belajar hukum-hukum itu. Sampai kita tidak tahu. Kita pun boleh andaikan umat Melayu pun tidak tahu itu. Hukum muamalah dipanggil. Tahu pun hukum mau menikah saja. Itu pun kalang kabut ketika mau menikah. Kursus menikah. Padahal sebelum menikah, habis hutan ubi, hutan lalang semua dia orang Tenggala semua. Sebelum menikah. Nah, ketika mau menikah baru kursus. Begitu, begini, begitu, begini. Mesti baca doa. Baca doa apa? Paham ke rantau? Nah, pandai juga. Okey. Kemudian kata musannif dan setengah mereka itu masih khawarij ya. Masih khawarij. Dan setengah mereka itu ay khawarij adalah i'tiqadnya, ay pegangannya bahwa matahari, nah ini pelik nih. Bahwa matahari dan bulan dan bintang, bahwa matahari dan bulan dan bintang itu bukan ia daripada makhlukat Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabarakallah. Bukan ia daripada makhlukat Allah Subhanahu wa taala, bukan makhluk. Jadi bulan, bintang, matahari itu bukan makhluk Allah. Mau paham macam mana ini? Nah, ini kita tidak boleh pelik ya, sebenarnya kita tidak boleh pelik. Seperti mana kita sebutkan tadi, sebutkan sebelumnya. Khawarij menjadi racun besar kepada pemikiran umat Islam. Ya, yang berpecah-pecah selepas itu. Kalau Syiah, nah dia dalam kelompok Syiahnya sahaja. Tidak menyangkut orang lain. Tetapi Khawarij menyangkut seluruh umat Islam. Jadi mereka dalam suasana dendam, dalam suasana tidak berpuas hati, dalam suasana macam-macam itu. Nah, mereka mewujudkan bermacam-macam racun pemikiran. Ya, racun pemikiran. Nah, sampai-sampai kepada hal-hal yang pelik-pelik begini pun mereka wujudkan. Bahawa matahari dan bulan dan bintang itu bukan daripada makhlukat. Bukan makhluk lah. Bukan makhluk Allah SWT. Nah, kita cari kenapa mereka berhujah begini. Walaupun tidak ingat ke dalam kitab Aqidah Nasafiyah itu. Mungkin di tempat lain mereka mengatakan arash, kursi, 7 petala langit itu juga bukan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau bukan makhluk dia siapa? Kita belajar 2 saja kan? Kita belajar takhrij ilmunya Khaliq dan makhluk. Nah, itu saja. Ya, takhrij ilmunya, keluarnya ilmu itu, satu tentang Khaliq dan lagi satu tentang makhluk. Betul? Nah, sedikit tentang Khaliq dan banyaknya tentang makhluk. Nah, tentang Khaliq itu sedikit saja. Kan begitu? Sehingga dikatakan selain daripada Khaliq itu adalah makhluk. Nah, itu pegangan kita, ahli sunnah wal jamaah. Selain daripada Khaliq, nah itu semuanya makhluk. Tiba-tiba datang Walanon ini. Walanon. Ya. Dia mengatakan matahari, bulan, bintang bukan makhluk. Nah, kalau bukan makhluk mau dikategorikan dengan kategori mana? Kalau tadi kita bilang ada 2 saja kan? Nah, boleh gunakan istilah takhrij ilmu ya. Nah, boleh belum pernah sebut kepada kamu orang. Gunakan ini ya nanti.
ini bila kita bincang kitab-kitab besar, nah kita gunakan istilah ini. Takhrij. Takhrij ilmu. Nah, jadi takhrij ilmu kita dapati ada dua saja. 1 dan 2. Jadi takhrij ilmu ini boleh jadi kesepakatan. Itu kan? Khaliq dan makhluk. Nah, Khaliq kecil saja. Nah, ini sedikit saja. Nah, yang terbesar adalah makhluk. Bahkan selain daripada Allah SWT, semuanya makhluk. Jadi, kalau sudah matahari dan bulan dan bintang itu menurut Khawarij bukan makhluk, nah berarti dia berada di ranking Khaliq kan? Nah, dia berada di ranking Khaliq. Apakah itu munasabah? Nah, matahari itu kecil saja, tahukah? Betul. Berbanding arasy Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bulan bintang itu kecil saja. Apa? Bulan apa tadi? Nah, bulan bintang itu kecil saja. Berbanding kursi, berbanding arasy, berbanding 7 petala langit. Nah, kita belajar sudah itu ya. Belajar sudah kan, Dina? Nah. Jadi, Khawarij ini mendoktrinkan matahari, bulan, bintang yang jika dibandingkan kita sebut sudah tadi itu kecil sahaja, bahwa itu bukan makhluk. Nah, kalau bukan makhluk, sudah tentu dia mengambil tempat Tuhan. Ini dalam seluruh fahaman manusia, termasuk Syiah. Ya. Walaupun ada di dalam fahaman, di dalam pemikiran mereka kecelaruan, kerancauan, keragaman itu kan. Nah, ada, tetapi dasar pemikiran Syiah sama saja seperti ahli sunnah. Khaliq, makhluk. Nah, tiba-tiba datang Walanon ini bilang begini. Macam mana ini? Nah, jadi kita pun tidak tahu ya, Walid tidak cuba recall ya daripada kitab Aqidah Nasafiyah. Tapi Walid masih tidak dapat di mana ini, tentang ini belajar di mana. Masih belum dapat. Mau bercakap tentang implikasinya itu. Okey? Nah, mungkin mewujudkan golongan-golongan yang menyembah matahari, golongan-golongan yang menyembah bulan, golongan-golongan yang menyembah bintang mungkin. Kan? Wallahu a'lam. Kemudian katanya, maka ini ahli sunnah komentar. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur katanya. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wasy-syamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrih." yakni bahwa matahari dan bulan dan bintang itu adalah sekaliannya dijadikan dan terperintah di bawah titah Allah Subhanahu wa taala. Surah apa? Surah Al-A'raf ayat 54. Nah, itu dalil Al-Quran. Nah, pada kita jika tidak ada dalil ini pun, dalil aqli saja memadai sudah kan. Itu pada kita, ahli sunnah. Nah, ini didatangkan dengan dalil Al-Quran. Nah, itu lebih menguatkan pemikiran kita. Tetapi soalnya yang kita bangkitkan tadi, bagaimana kelompok ini boleh menafikan makhluknya matahari, bulan, bintang. Nah, itu Walid nanti cari ya. Nanti Walid buka kitabnya. Walid akan selesaikan permasalahan ini, implikasinya itu. Okey. Kemudian kata musannif, dan setengah mereka itu, ai Khawarij, adalah i'tiqadnya bahwasanya segala perempuan, ini tentang orang perempuan ini i'tiqad Khawarij ini. Segala perempuan
umpama perhumaan. Perhumaan air ladang, betul tak? Huma. Perhumaan air ladang. Atau katanya, atau umpama bunga-bungaan. Ataupun yang perempuan tadi, umpama bunga-bungaan. Ini kelompok yang Khawarij yang mungkin gila perempuan. Ini dia mendatangkan doktrin seperti ini. Maka katanya, maka haruslah kamu ambil barang sekehendak kamu. Ini doktrinnya. Ini kejahatannya ini. Maka haruslah katanya. Nah, itu pertama. Jahatnya di situ. Maka haruslah kamu ambil barang sekehendak kamu. Ambil barang sekehendak kamu. Nah, barang di situ bukan benda ya. Barang di situ adalah perempuan yang disebutkan tadi. Sekehendak kamu. Dan harus wati. Dan harus wati. Dahulu daripada nikah. Harus wati. Wati dengan makna setubuh. Itu istilah fiqh ya. Istilah fiqh. Dan harus wati dahulu daripada nikah. Nah, ini lebih teruk dari Syiah kan. Masya Allah. Nah, itu antara apa? Antara pegangan kaum Khawarij. Disebarkan oleh mereka dengan dendam, kerana dendam dan sebagainya. Okey. Kita ulang ya. Dan setengah mereka itu ay Khawarij adalah i'tiqadnya, ay pegangannya, bahawasanya segala perempuan umpama perhumaan. Nah, itu pertama. Mereka mengumpamakan perempuan ini macam ladang. Itu nomor satu. Yang keduanya, atau umpama bunga-bungaan. Dalam akidah Nasafiyah mengatakan, nah kalau sudah ladang, kau punya suka bah, mau tanam apa? Mau buat apa? Ini dalam akidah Nasafiyah. Nah, itu maksud mereka. Jadi perempuan itu kau mau buat apa? Mau jual? Mau dagangkan? Mau apa? Nah, kau punya suka bah. Itu paham mereka. Itu pegangan mereka. Paham tak? Nah, Mizi dengan rantau, nanti kau boleh pakat, ambil perempuan daripada Thailand, jual di Sabah. Boleh tak? Jadi paham ini. Paham walanon ini. Okey? Nah, kau pakai kapal, kau jangan pakai ini. Kapal. Mau jual di mana, Walid? Kau jual di pelantar minyak. Nah, aku pun tidak tahu bah, ini sepupuku yang cerita. Tahu tak? Sepupuku, dia belajar di Perancis dia. Pulang dia kerja di atas kapal. 25.000 gajinya. Allowance ini 30.000. Nah, akhirnya kulihat dia jumpa dia jual kereta buruk saja. Tanya kenapa? Tidak boleh. Kenapa? Maksiat. Jadi rupanya dia meninggalkan kerja di atas itu kerana maksiat. Nah, dia cerita apa? Macam mana berlaku. Antaranya itu. Perempuan-perempuan Filipina dijual di atas itu. Kan? Jadi lelaki-lelaki yang jenis hantu rayanya itu di atas itu. Nah, disewanya perempuan itu seminggu kah. Nah, pulang. Nanti datang lagi yang baru. Nah, memang itu berlaku bah. Walid pun tidak pernah tahu. Nah, bila diceritakan, nah baru ku tahu begitu rupanya. Masya Allah, tabarakallah. Ada berarti pelantar-pelantar minyak kita itu pun belum tentu semuanya soleh. Walid tidak mengatakan semua tidak soleh. Belum tentu semuanya soleh. Nah, itu ku bilang. Betul kan? Allah, Masya Allah.
Nah itulah doktrinnya. Kalau dilihat inilah doktrinnya. Perempuan-perempuan umpama perumahan. Nah suka hati kau mau buat apa? Kau mau korek kah? Kau mau cangkul kah? Kau mau apakah? Kau mau kasih simen dia, kasih keras, letak di dalam cermin kah? Kau mau suka hati kau. Paham tak? Nah itu doktrinnya. Ambil seorang, kasih keras, bubur simen, keras, mati dia dalam itu. Ambil lagi seorang, nah macam-macam bentuk kita kasih ada. Atur dari tepi jalan sana sampai mau perempuan. Nah, itu. Itu yang pertama ya. Oleh berdasarkan kepada akidah Nasafiyah punya penjelasan. Jadi gambaran ini menunjukkan bahawa tidak perempuan ataupun wanita tidak mempunyai nilai pada sisi kelompok-kelompok Khawarij ini. Nah itu. Ya, tidak mempunyai nilai. Jadi boleh buat apa saja, boleh diperdagangkan, boleh diapa. Ya. Paham sih? Nah, sedangkan kita ahli sunnah ini sangat menjaga wanita. Betul? Dan Allah melantik lelaki-lelaki menjaga wanita. Tahukah? Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lelaki-lelaki macam Mizi itu qawwamun, penjaga nisa, wanita. Ya kan? Nah, jagalah wanita. Tidak cukup 1, 2, 3, 4. Yang penting kau jaga. Betul kan? Okey, Pak. Dan seperti mana kita sebutkan tadi, Islam, agama kita khususnya, sangat menjaga, sangat memuliakan wanita ya. Wanita yang berpegang dengan agama. Nah, jadi jelas satu hal. Yang kedua, katanya umpama bunga-bungaan. Kalau umpama bunga-bungaan, dalam akidah Nasafiyah mengatakan, nah kau pun kau boleh buat apa saja juga. Kau boleh jual, kau boleh petik, kau boleh pamer, kau boleh apa saja yang kau mau. Sama saja. Kan? Nah itu bungaan. Jadi petik macam India jual bunga itu kan. Ini mau sembahyang tokong, ini mau. Nah begitu. Jadi mau sembahyang tokong bawa perempuan ini. Allah, Masya Allah. Nah dalam arti kata yang lain adalah eksploitasi. Ya. Kedua-dua itu kita permodernkan bahasa. Perempuan umpama perhumaan, perempuan umpama bunga-bungaan. Dalam bahasa baru kita adalah eksploitasi. Apa eksploitasi? Eksploitasi apa dia mah? Perdagangkan, pergunakan. Nah, eksploitasi, exploitation. Itu yang makna dia. Pergunakan. Salah guna. Disalahgunakan. Gitu. Perempuan-perempuan ini, ya, kedua-duanya ini adalah disalahgunakan. Salah guna. Ya, padahal perempuan bukan itu. Nah, mau tahu perempuan macam mana? Belajarlah daripada Islam. Itu siapa yang menyebutnya itu? Wartawan yang ditahan di Afghanistan. Mereka menyangka dia mati, wartawan Perancis itu. Perempuan kan? Wartawan Perancis. Mereka menyangkakan dia mati sudah kerana tidak dapat dihubungi. Nah, setelah dia dapat dihubungi, dia memberitahu dia sihat, segar bugar, dia menghantar gambar, dia makan begitu begini, dia layan begitu begini. Sehingga pulang ke Perancis. Nah, perkataannya antara lain, kalau mau tahu wanita Islam, belajarlah daripada orang Islam di Afghanistan. Nah, itu hebatnya wanita Islam, tahukah? Bukan wanita Islam
Tengok cicak saja. Itu apa? Cicak saja, bah. Ha? Nah, wanita Islam yang hebat. Ha? Atul? Nah, Atul sampai mau tulis apa pun dia tidak tahu sudah. Jadi wanita Islam yang hebat. Gitu. Ada banyak wanita Islam yang hebat. Baca saja. Kita ada apa ya? Kita ada buku 26 Ashabiyah. Ya kan? 26 Ashabiyah. 26 wanita-wanita ashab yang disabitkan dengan sahabat Nabi yang hebat. Nak baca apa? Ambil itu sebagai apa orang panggil ya? Apa orang panggil? Cakap pun tidak tahu sudah. Idola. Begitu. Ini idolanya ni Lofala. Idolanya. Aku pun tidak tahu nama-nama itu. Mengarut saja. Okey, terus. Nah ini. Maka haruslah. Ini implikasi daripada dua fahaman tadi ya. 1, 2. Okey. Maka haruslah kamu ambil barang sekendak kamu. Nah, ambillah. Berapa kau suka, berapa banyak kau suka, kau ambil saja. Nah, unlimited. Begitu bunyinya. Macam telefon juga. Macam line telefon juga. Kau bayar RM30, unlimited. Nah, jadi maksud mereka, ambil saja perempuan itu unlimited. Mungkin cara mengambilnya nanti perlu kau rebut, perlu kau bunuh dan sebagainya. Nah, itu tidak dipedulikan. Kan? Yang penting, ambil saja. Sekendak yang kau mau. Nah, Mizi, kebetulan dia adalah pemuka Khawarij. Nah, dia seorang ada 20 perempuan. Main tarik saja dia. Nah, sampai di pengetahuan kita, Jul, ahli sunnah. Nah, kau mau biarkah? Nah, kau perlahan malam-malam naik kuda apa pergi cari. Bunuh saja si Mizi itu. Lampau kau ya. Kau ikut walanon ya. Prak, kau mati bang. Boleh ke Jul? Okey bang. Nah, tadi kita belajar sudah kan. Ambil upah bunuh orang. Okey. Dan harus wati. Dan harus tubuh. Nah, mana-mana yang kau suka, mana-mana yang ramai-ramai tadi yang kau ambil tadi, sekendak kamu tadi, nah kau harus wati. Kau boleh bersetubuh. Dahulu daripada nikah. Nah, ini tentang satu-satu. Ya kan? Yang penting harus wati. Pahaman harus wati. Boleh bersetubuh. Sebelum nikah. Allah, Masya Allah. Barangkali fahaman ini yang masuk dalam kepala masyarakat kita sekarang kan. Syiah pun tidak fahaman ini. Syiah tidak ada. Syiah nikah mut'ah, nikah. Ada 2 jenis nikah Syiah kan. Lupa sudah lagi satu. Salah satunya mut'ah kan Jul. Lagi satu apa Jul? Kau yang baca tentang Syiah? Mut'ah saja. Ada lagi satu yang biasa itu. Yang bukan kontrak itu. Kan? Mut'ah itu kontrak. Ini bukan kontrak. Nah, dia tetap nikah Syiah. Cuma bentuk nikahnya itu. Jenis nikahnya itu tetap dianggap oleh kita sebagai sesuatu yang buruk kan. Nah, pada sisi Syiah tetap nikah juga. Nah, ini lebih buruk dari Syiah ini. Boleh setubuh tanpa nikah. Masya Allah. Nah, jadi kita andaikan orang-orang sekarang yang melakukan ini, mungkin racun Khawarij itu masuk di dalam kepala. Kan? Mengalir racun Khawarij itu di dalam kepala mereka. Dalam pemikiran mereka. Langsung, tidak langsung. Sedar, tidak sedar. Allah.
Nah, apa komen ahli sunnah? Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Maka pegangan seperti ini, i'tiqad yang demikian itu kufur. Maka pegangan seperti ini kufur. Kufur artinya boleh menyebabkan jadi kafir. Kerana mengharuskan yang diharamkan. Nah, kenapa boleh jadi kafir menurut ahli sunnah? Kenapa boleh menjadi kufur dan membawa kepada jadi kafir menurut ahli sunnah? Kerana mengharuskan yang diharamkan. Pertama, mengharuskan yang diharamkan. Perkara itu diharamkan. Zina diharamkan. Dan mereka mengharuskan. Ya kan? Wati sebelum nikah itu diharamkan. Dan mereka mengharuskan. Dan mengharuskan zina yang ditegahkan. Seterusnya, mengharuskan zina yang ditegahkan. Ada dua hal di situ. Nah, mereka mengharuskan saja. Nah, jadi tentang zina, tentang tentang perempuan. Nah, memang dalilnya ada di dalam Al-Quran banyak. Nah, musannif mendatangkan dalil tentang apa ini? Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa la taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Janganlah kamu hampiri akan zina, bahwasanya zina ya. Bahwasanya zina itu adalah ia amat keji, lagi dosa besar dan sejahat jalan. Nah, ini dalil firman Allah Subhanahu wa taala yang mengharamkan dari segi hukumnya ya, yang mengharamkan zina dan mengharamkan hal-hal yang bersabit dengan perempuan tanpa hak, ya kan? Nah, itu dalil. Jangan kamu hampiri zina, bukan berzina, hampiri zina. Hampiri itu sudah dikirakan berzina. Ditegah sudah. Kan? Dan ia termasuk dosa besar dan sejahat-jahat jalan. Masya Allah, tabarakallah. Ya. Jadi kesimpulan kita katakan tadi, doktrin ini mungkin pada kelompok Khawarij ini, mungkin di kalangan pemimpin Khawarij ketika itu. Ya. Tetapi kemudiannya berkembang, ya, racun itu terus berjalan dan doktrin itu terus berkembang sehinggalah kepada dunia moden hari ini. Ya, dunia moden hari ini. Walid pernah berjumpa dengan satu datuk. Datuk itu berkawan dengan siapa nama Ustaz Syakir. Ustaz Syakir kan nama dia. Nah, dia punya fahaman menikah ini unlimited. Walid tanya, dari mana fahaman ini? Dia bilang itu yang sebenarnya. Walid tanya dari mana dia belajar, dia bilang itu yang sebenarnya. Lelaki dalam hal perempuan unlimited. Dia boleh menikah berapa puluh pun semasa. Nah, dia mula menunjukkan, itu Raja Saudi, orang ini dia tunjukkan. Nah, Walid mana tahu bahawa mereka menikah macam mana, ya kan? Yang Walid faham, Ahli Sunnah wal Jamaah tidak membenarkan itu. Ahli Sunnah wal Jamaah membenarkan semasa hanya 4. Nah, ketika semasa ada 4, nah itu sah. Tapi kalau sampai jadi 5, nah 1 tidak sah. Ya. Yang mana tidak sah? Yang kelima itu tidak sah. Faham tak? Jadi mau buat macam mana bagi sah? Nah, kau mesti tinggal 1. Yang mana mau tinggal? Itu kau punya pandai bah. Kau mau tanya aku yang mana mau tinggal. Bodoh. Kan? Nah, begitu. Kau tim saja kan? Kalau dia tidak, aku mau tinggal kau, aku mau menikah seorang lagi. Kau mau tinggal aku kasih kau 10 juta, mau kah? Nah, tak balik biji mata dia 10 juta. Selesai. Kau jangan cakap rupiah. Cakap kasih 10 juta dulu. Faham tak? Nah, dia setuju, sign, borang semua sign. Nah, kau melafaz talak. Nah, kemudian baru kau kasih dia.
Dia tengok-tengok dah 10 juta rupiah. Nah, aku cakap 10 juta. Boleh ke Jul? Itu pandai-pandai saja, Pak. Ha? Kalau tidak pandai jumpa aku Jul, aku kasih minyak senyonyong. Okey? Nah, itu. Okey, jadi ringkasnya kita sebutkan tadi sudah ya. Fahaman ini ya, sekalipun bercanggah langsung dengan Islam. Prinsip-prinsip Islam, tetapi sudah tidak sedar fahaman ini wujud. Nah, tadi boleh contohkan datuk itu. Apa nama datuk itu? Tak tahu, tak ingat. Satu datuk duk kawan dengan Syakir ni. Takut Syakir pun dia kepala dia pun pergi gitu. Jadi dia isterinya ada di Malaysia saja, isterinya ada di Melaka, ada di Negeri Sembilan ada. Mana dia pergi ada isterinya. Di Malaysia. Jadi itu tidak tahu dia keluar negara. Mungkin ada isteri di luar negara. Allah. Walid pun pening fikir dari mana fahaman ini datang pula. Jadi itu semua gambaran ya. Gambaran menunjukkan racun Khawarij ini mengalir. Ya, mengalir dalam idea-idea baru yang mungkin kita sebut sekularisme. Faham tak? Kepada umat Islam. Okey? Nah, nanti kita buat kajian khas tentang itu. Kemudian kata musannif Syahdan, ya, wallahu a'lam. Ya. Hari ini syukur pada Allah SWT, telinga Walid tak rasa kurang bengang. Bengangnya kurang. Berkat doa semua orang. InsyaAllah esok hilang sudah bengang. Masih ada tapi insyaAllah esok hilang. Mudah-mudahan. Okey. Lepas tu yang kedua apa? Yang kedua, semalam makan ubat tradisional sakit urat. Lagi aku sakit urat. Aku pun tidak faham. Lagi sakit urat. Lagi kena taruh minyak penuh paha. Okey. Nak ada soalan kah? Kita doa mudah-mudahan esok boleh sihat ya. Walaupun tidak mau payah, mau mandi. Pegang air, sejuk. Lari, tidak mandi. Walaupun tidak mau. Air mesti test dulu. Kadang-kadang air pipe tu dia apa ya? Dia panas tau kah? Nah, tengah-tengah mandi dia panas. Itu jam baru syok. Itu. Jadi mau mandi pun kena pastikan air pipe itu panas. Kadang-kadang sehari aku tidak mandi tau kah? Mana aku boleh duduk sehari tidak mandi. Tapi mau mandi sejuk. Pegang air saja, tidak boleh. Basah sampai tulang. Okey. Nah, tiada soalan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتح. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.